Sementara berdasarkan catatan akhir tahun 2022 Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Jambi, saat ini ada sekitar 622,014 jiwa penduduk di Kota Jambi. Berdasarkan data agregat Kemendagri untuk Kota Jambi, saat ini jumlah penduduk di Kota Jambi berjumlah sekitar 622,014 jiwa. Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Jambi, Nirwan, menyampaikan bahwa kenaikan jumlah penduduk di Kota Jambi ini tidak terlalu signifikan, dikarenakan letak Kota Jambi yang berbatasan dengan Kabupaten Muaro Jambi. Dijelaskan Nirwan, pada tahun 2021 sebelumnya, jumlah penduduk di Kota Jambi berjumlah sekitar 621,365 jiwa. Kenaikan jumlah penduduk ini lebih kurang sekitar 649 jiwa. Penduduk kita tahun 2021 penduduk Kota Jambi ini berdasarkan data agregat Kemendagri itu penduduknya 621,365 jiwa. Nah, sementara di tahun 2022 jumlahnya menjadi 622,014 jiwa. Jadi memang penambahannya tidak begitu signifikan, hanya lebih kurang 700 jiwa. Kenapa tidak begitu bertambah? Karena kemarin kita di awal tahun itu bersama dengan Muara Jambi menertibkan penduduk-penduduk yang ada di perbatasan. Sandi, JEK TV, melaporkan.